Today you did an inspection also around about here behind the church. How are the facilities here? All fit? Yeah, basically whatever facilities have been put in place, today was a good day because tomorrow the novenas are starting, and it was a pleasure to move around with Father Patricio to see whether the facilities which have been put in place are functioning well or not. We have seen that the pilgrims have already come in. They are preparing themselves for the novena tomorrow, and I'm sure all of us will get blessed by the grace what we are going to get from above. Even so Sandeep has moved around you. Facility सगळ्यो जाग्यार आसा हिंगा फाटल्यान? वय खूब सगळ्यो बऱ्यो आसा आनी थोडे पळय कितें जावंक जाय त्योय बी रोखड्यो जातल्यो अशी म्हाका खात्री आसा. कित्याक ते खरेपणी खूब वावुरतात आनी वावुरल्यात आनी तेच भशेन नीलूय आनी आमचो कुकोय ताणेंनी खूब आमकां हांगसर मदत केली आसा. सगळें थापटूप करतात, नाजाल्यार म्हजे कडेन एकल्यानूच तें जावचें नासलें. देवान म्हूण नाय तो आमचें सगळें करून घेतलेलें आसा. लोकांची रावपाची हिंगा पयलीं आमी पळयला पॅन्डल सगळे घातलेले आसा. तेंच्यो वॉशरुमाच्यो सगळ्यो त्यो फॅसिलिटीज पळय, सो त्यो सगळ्यो सारक्यो हायजीन मेंटेन सगळें आसा बरें. आनी कितें ना जाल्यार मागीर आमकां कळटलें तें मागीर आमकां वेवस्थीत करूंक जाता. सो रिव्यू तुमचे सदांचे असता तर मिटिंगेस? वय वय. What we have decided is to review on a almost daily basis, initially for a couple of days, so that if there are any teething problems, we will be able to sort them out. Okay. And I think both of us are working hand in hand and will ensure that everybody has a very smooth and a blessed exposition. गेले ते 20 वर्सां कांय हांगा फॅसिलिटीच्या फाटल्यान कांय जावना, वयरूय जावना. ह्या फावटी तरी कितें जालें आनी सीएमान आमकां दिलें. आतां थोडें कितें उरलां तें सीएम आमचें करतलो क्लियर. म्हणून दोतोराक आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणपाचें.